A veces le pregunto a mi esposo que si ronca de noche. Me dice que no ronca de noche, que nunca ronca de noche. Horrible, horrible. Parece un camión, parece una tratomola. Horrible, horrible, horrible. Y le pregunto que si ronca, me dice que como se da cuenta si está dormido. Y dice que no. Vamos a ver si él ronca. Terrible. Parece una yegua. Parece una yegua cuando está rechinando. Horrible, horrible, horrible. Ronca como una yegua rechinando. Ahora sí me creen que ronca.